fatandi a la. Misilimoolu niŋ a ɲoo je baara kendoo la, ali n ka ka ɲoo fatandi a la. Niŋ moo be salatu ala nabi la saloo koolaa, n ka naa fatandi a la. Baawo baara kendoo le, a maŋ ke ko a be baara jawolu la. Kuu kende wo kuu kende, niŋ kiilaa ye i je i be a kaŋ duŋ, niŋ kuu kendoo le mu, a be ke fatandi a la. Ɲiŋ saloo meŋ tambita, n be alimaamoo doo lamoyi kaŋ, a jusoo be booriŋ baake. Safoo maŋ beteyaa, nasoo maŋ beteyaa. Safoo maŋ beteyaa, nasoo maŋ beteyaa. Haa, minnu ka nasoolu safee, Kul huwa Allahu ahadun, Allahu samad, i ka wo le safee. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, jumaa nene ye a je, a ye Kul huwa Allahu ahadun, a ye a safee. A ka ɲiŋ ne fo, a ye ɲiŋ ne ke a la daliiloo ti. A ko Kul huwa Allahu ahadun, a jiita kiilaa Muhammad le kaŋ sallallahu alayhi wa sallam, bari fo jumaa nene ye a jiibee je kiilaa ye Kul huwa Allahu ahadun safee, a ye a ke safoo ti, walla a ye a ke nasoo ti, a ko kaatuŋ, Kul huwa Allahu ahadun ka a safee kuuɲaa woorowula, walla kuuɲaa kiliŋ, walla kuuɲaa fula, kuuɲaa naani, moo nene maŋ a je a jiita annabiyomoo meŋ kaŋ, wo nene ye a safee a ye i kuu a la, walla a nene ye a safee a ye a miŋ, walla a nene ye a safee a ye a siti a bala. A ko jumaa nene ye wo je. A ye wo ke daliiloo ti. N ko tooɲaa le mu. Moo nene maŋ wo je. Fo duŋ saayiŋ n bi naa ɲininkaaroo la. Ntolu ka n diŋolu mennu karandi teŋ, n ka i buloo safee, walla n ka safeeroo ke i ye wala bala baa sii niŋ miimara puru ŋa i karandi i ye Alkuraanoo loŋ. Walla ntolu ka blackboardoolu mennu taa, n ka safeeroo ke puru ka dindiŋolu karandi a la. N ka walaalu mennu karandi, n ka exercise bukoolu mennu safee, jumaa nene ye kiilaa je sallallahu alayhi wa sallam, a ka a la saayiboolu karandi, a ka safeeroo ke i ye, a ka a diŋolu karandi, a ka safeeroo ke i ye, a ka a la joŋolu karandi, a ka a la marafeŋolu karandi, a la kuluu dindiŋolu, jumaa nene ye kiilaa je safeeroo la? Aduŋ ntolu duŋ ka safeeroolu ke le, ate wo meŋ faŋo jaatoo be alimaamiyaa la, walla a be karaŋo la, ate faŋo jaatoo ka safeeroo ke le puru ka a la dindiŋolu karandi walaa la, walla bukoo bala, walla blackboardoo bala classroomoolu kono. Kiilaa nene maŋ a ke sallallahu alayhi wa sallam. Alkuraanoo faŋo le ye wo seedee, a ko, "Wala takhuttanna biyaminika." Kiilaa, i nene te safeeroo ke la i buloo la, aduŋ i nene kana safeeroo ke. Saayiŋ muŋ ne i te ke i la dindiŋolu, i te ke i la walaa safee, muŋ ne kamma? Baawo kiilaa nene maŋ Kul huwa Allahu ahadun safee. Muŋ ne ke ite duŋ, ite be i la dindiŋolu karandi, muŋ ne ite ka safeeroo ke a la? I maŋ karandiroo ke komeŋ kiilaa ye karandiroo ke nuŋ ɲaameŋ, kaatuŋ kiilaa nene maŋ safeeroo ke, ite ka safeeroo ke. Woto ali n kana jee ke noo. Ŋa diinoo meŋ ye a loŋ ko a si moolu teetee noo, ali ŋa a tu nuŋ wo ɲaama. N na mamoolu ye a ke jeŋ teŋ ne, n faamaalu ɲolu ye a ke teŋ ne, misilimi keebaalu bee ye a ke teŋ ne, n na majilisoolu minnu be a loŋ ko n na karannaa baalu, alimaamoolu bee ye a ke teŋ ne, i ye ɲoo teetee kuu noo, i ye ɲoo samba noo. Bari ɲiŋ kiriŋ baasoo, ɲiŋ kiisii kaasaaree, ɲiŋ teŋ a ye n na diinoo manendi n bulu baake. Kuu kendoolu niŋ moolu be i ke la dukara, ali ŋa ɲoo daani, ŋa ɲoo tunnu wo kaŋ, ŋa ɲoo saayindi wo kaŋ. Hani niŋ a ye a tara ko ŋa chance soto puru ye a loŋ, puru ŋa kumoo fo ɲoo ye, ŋa sali kuuɲaalu bondi moolu ye ɲoo to. Teemaamoo ka ke ɲaadii le, janaaba kuwo ka ke ɲaadii le, saloo la sunnoolu mu muŋ ne ti, saloo la farloolu mu muŋ ne ti, niŋ i naasita i ɲanta muŋ ne ke la, niŋ i jiitita i ɲanta muŋ ne ke la. Ntelu mennu ŋa chance soto radioolu niŋ televisionoolu to, aniŋ n na game dulaalu niŋ jaamaŋolu kono, wallahi niŋ a tara n dakoota ŋa ɲiŋ ke noo moolu ye de, tendaa be moolu nafaa la baake. Diini kuu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke diinoo la suloo ti, a maŋ ke a la suŋo ti, puru ka samaa baŋ tili kandi baa, ka a bee ke ɲoo kirisitaasoo ti wo to. Nte ko niŋ a tara ko ŋa wo tu jee nuŋ, teŋ nuŋ a be ke kuu la baake. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, niŋ a ye i je kuu kendoo la, a be ke tu jee. Alyahuudoolu, a ye i je i be suŋ na, a ye i ɲininkaa. I ko i ka suŋ Muusaa la gaɲee le kamma. A ko alhamdulillah, a ko i ko nahnu awla bi Musa minkum. Ntolu le hawulamayaata Muusaa la ka tambi atolu la. Ali ye Muusaa kanu ɲaa wo ɲaa, ntolu misilimoolu le ye Muusaa kanu. A ye a tara kiilaa niŋ a la saayiboolu nuŋ, i ka ɲiŋ luŋo suŋ ne, a ye a tara ko i be Kuraysi kono nuŋ. Asuura, i ka a suŋ ne nuŋ. Wo tembo kiilaa faŋo ka yaamariloo ke ko niŋ tili 10 siita, i ɲanta i ka a suŋ. Bari biriŋ i sawunta yoo Madinatul Munawwara, i naata a tara Alyahuudoolu fanaŋ ka a suŋ. Biriŋ Alyahuudoolu be a suŋ kaŋ, a ye i ɲininkaa, i naata ɲiŋ daliiloo fo i ye. A naata muŋ ne fo i ye? A ko i ye ko bari niŋ ko n be tili 10 suŋ na, kari wo kari n be tili 10 suŋ na, kari wo kari n be tili 10 suŋ na, i be a je la ko n na baaroo niŋ Alyahuudoolu la baaroo be ke la kiliŋo le ti. Woto i be a je la ko misilimoolu ka meŋ ke, Alyahuudoolu fanaŋ ka wo le ke. Alyahuudoolu ka miŋ ke, misilimoolu fanaŋ ka wo le ke. A si ke kuu kendoo ti ɲaa wo ɲaa, bari kiilaa sallallahu alaihi wasallam, alyahuudoolu jawuyaa baata misilimoolu la le, i ndii jawoo le mu kiilaa ti aniŋ nasaaraalu. Woto temboo miŋ na nasaaraa niŋ yahuudi keta misilimeyaa jawoo ti, wo le na kiilaa yaamariloo ke ko ali ŋa nasaaraalu aniŋ alyahuudoolu ŋa i waali ɲooyaa i la baaroolu muumee bee to. Niŋ i ka naa baaroolu ke siifaa kiliŋ ti. Kiilaa ko i ko niŋ ali ye m baluu alammaa bee, a ko i ko لأصومن التاسع والعاشر إذا عشت في السنة القابل. Niŋ ali ye m baluu sanji naalaa, a ko i ko لأصومن التاسع والعاشر. M be musu kotoo, m be a tili 9 aniŋ a tili 10 muumee, m be i bee le suŋ na. I maŋ a je wo le ye a tinna a keta n ɲe sunnoo ti, janniŋ wo saŋo ye sii doroŋ, kiilaa faŋo beleta, musu kotoo maŋ naa ke a ɲaa la. Bari saayiboolu ka kumoo moyi, aniŋ i ka kiilaa sunnoolu, walla a la kumakaŋo, i ka a nooma, i ka a baara, i ye a respect, i ye a horoma. I ye a je ko kiilaa ko niŋ a baluuta alammaa bee suŋ musu kotoo, a be a tili 9 aniŋ a tili 10 suŋ na le. Bari a tara wo temboo i ka a tili 10 dammaa le suŋ. Janniŋ wo saŋo ye sii kiilaa faata. Woto misilimoolu ye a je ko kuu le miŋ jarita, kiilaa hamenta miŋ na ke la, woto a ɲanta le ŋa a ke. Wo le ye a tinna niŋ a luŋo siita, n si a tili 9 suŋ, niŋ n danta jee a beteyaata. N si a tili 10 suŋ, niŋ n danta jee a beteyaata. Bari niŋ a tara ŋa a bee ke, kiilaa ye wo le hame, sallallahu alaihi wasallam, woto ka musu kotoo suŋ, wo mu sunna baa le ti. Bari temboo meŋ na sunkaroo jiita, a farlayaa naata, Ala ko a ye ko, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم Sunkaroo la farlayaa aayoo ti. Biriŋ wo jiita, a ye a tara ko ɲiŋ musu kotoo tili 9 niŋ a tili 10 be i bulu, a tara kiilaa wo temboo a ye yaamarloo ke a la, kabiriŋ ɲiŋ aaya baa jiita ka a je ko sunkaroo Ala ye wo le farlayandi n kaŋ a tili 13, saayiŋ a ye misilimoolu bee kumandi. A ko i ko, nte le keta nuŋ ka ali yaamari ka musu kotoo tili 9, tili 10 suŋ nuŋ. Nte le ŋa ali yaamari nuŋ. A ko bari feŋ ne jiita miŋ ye a loŋ ko a warata ka tambi a bee la. A ko i ko wo le mu sunkaroo ti, شهر رمضان. A ko i ko saayiŋ musu kotoo fele, فمن شاء صام ومن شاء ترك. Saayiŋ niŋ a diyaata miŋ ye, i ye a suŋ, i ye a baraajoo soto aniŋ a neemoo, niŋ a diyaata miŋ ye, i ye a tu jee. Bari sunkaroo, wo mu farloo le ti. Woto wo mu sunnoolu kono, sunnoo ti miŋ ye a loŋ ko a bambanta baake, wo le mu صيام شهر المحرم. Sunnoolu wooronjaŋo, wo le mu صيام النصف الأول من شهر شعبان. Sunkari kono miŋ bota a kono. I ye a loŋ n bota ate le kono, n naata sunkaroo kono, saayiŋ n fele n dunta miŋ karoo kono. Sunkari kono miŋ, ate le ka sunkaroo ɲiŋ saabaa, ka a la tili 15 foloo bee suŋ, walla ka a la tili 15 labaŋo suŋ, wo to kummaata baake. Wo fanaŋ niŋ i ye a je a keta sunnoo ti, لقول عائشة رضي الله عنها. Kiilaa faŋo la nomoɲoo la bankee to le mu, miŋ ko Daawudu le ka a ke, bari a je ko Alabatoo le mu, a je ko kuu kendoo le mu, a ye a tu jee. A ko aniŋ صلاة داود، صيام داود، صلاة داود. Kiilaa ye ɲiŋ ne kanu baake. Kuu kende wo kuu kende niŋ kiilaa ye a je ko i be a baaroo ke la, wo le naa a ye a fo a la hadiisoo to, a ko, moo wo moo ye sila kende walaŋ diinoo kono. من سن سنة حسنة. I ye a je le. Woto wo jaŋ ka a yitandi ko ate maŋ wo sunnayaa, a ko من سن سنة حسنة. Moo wo moo ye sunna sila kende walaŋ misilimeyaa diinoo kono, i ye a baara ɲaameŋ fo moolu fanaŋ dunta i nooma, i ye a baara wo ɲaama, a ko ite ye a la baraajoo soto, wo moolu minnu fanaŋ dunta i nooma wo sunnoo kono, wolu fanaŋ bee ye a baraajoo soto. Woto niŋ i ye moo je a be kuu ke la Alabatoo kaŋ duŋ, niŋ Alabatoo le mu dukuraa saayindi, Asuura luŋo, niŋ misilimoolu siita i kurta, i ye duwaaraŋo karaŋ, i ye buloolu dii ɲoo la, i duwaata ɲoo ye jee, n kana a fo ko bidaa le mu, n kana a fo kiilaa maŋ a ke, baawo ka duwaa ɲoo ye, walla ka duwaaraŋo karaŋ ka beŋ ɲoo kaŋ, ka ɲoo hakkiloo bulandi, wo mu kuu kende le ti, woto ŋa wo tu nuŋ jee. Woto niŋ a ye a tara ko ŋa m bandii saloo fanaŋ la, a ye a tara ko salaamatu tahlil keta le, wo le mu salaamuroo miŋ ye a loŋ ko a si domoroo dandi i ye, salaamuroo miŋ ye a loŋ ko a si miŋo dandi i ye, kaatu niŋ i ko assalamu alaikum wa rahmatullahi saloo kono, i si miŋ noo le, i si domoroo ke noo le, kaatu i bota saloo kono le. Yoo, saayiŋ niŋ ite be koronto to, i be hawjariŋ, i be taa dulaa to, janniŋ boosoo be ite daŋ na, ite ye funti i ye taa, jaameŋo a ye bundaa saba le soto. Niŋ a tara i be sutiyaariŋ bundaa komankoo la, dunniŋ wo la. Niŋ a tara i be sutiyaariŋ bundaa maraamaa la, dunniŋ jee la. Niŋ a tara i be sutiyaariŋ niŋ bulubaa karoo la, dunniŋ jee la, i ye funti i ye taa, sariyaŋ kiliŋ te i condition la ka a fo ko niŋ a si diyaa kuyaa ŋa salaatu ala nabi ke. Moo te i forcer la, bari miŋ fanaŋ be a kaŋ, dukura a tu jee, baawo ite be hawujariŋ ne i taa. Miŋ ye ali siti, wo le mu saloo ti. Biriŋ ali ko Allahu akbaru, wo le mu takbiratul ihram, Allahu akbaru miŋ ye a tinna, a ye feŋo bee haraamuyandi i ye. Domoroo te daa le, diyaamoo te daa le, miŋo te daa le, biriŋ ali ye wo ke doroŋ ali dunta saloo la alihoromoo niŋ a la buuɲaa kono, saayiŋ niŋ a maŋ ke saloo mammaŋo ti, ite haŋi la mammaŋ ke la. Niŋ a maŋ ke saloo diyaamoo ti, ite haŋi la diyaamu ke la. Niŋ a maŋ ke saloo la baaroo ti, ite baara kiliŋ ke la. Woto saayiŋ niŋ wo saloo taata fo a timma, arikaŋ fula le mu, arikaŋ saba le mu, arikaŋ naani, fo ali ko assalamu alaikum wa rahmatullah, saayiŋ ali firiita, ali bota ɲoo bulu. Niŋ moo ka a be a faŋ batandi la, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallam. Maŋ a jiki a jarita wo ɲoo sababaa bambaloo la, fo labaŋo la, fo saŋ kamaloo, fo aniŋ bii m maŋ moyi noo wo kono. Maŋ a jiki nte la miiroo to nte. Maŋ a jiki ɲiŋ si ke noo ɲoo muta kuwo ti. Ate le ko a be a ke la jaamewo kono. Ate ko a be a ke la. Ite le ko i bi taa. Ite fanaŋ ko i bi taa. Anduŋ ate fanaŋ semboo soto, a ko ite ye sii. Ite fanaŋ maŋ ɲaŋ na semboo soto, i ko ate kana a ke. Janniŋ mu miiroo ti miŋ, niŋ i ye a miira ɲaa wo ɲaa, i buka a ke noo. Minnu be a kaŋ i ye a ke, minnu ko i bi taa le i ye a tu jee. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam niŋ a ye a je ko kuu kendoo le mu ɲiŋ ti de, i be a ke kaŋ ne, baawo a ye a je ko kuu le miŋ bota Alkuraanoo kono. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Woto wo kamma la ɲiŋ sunna suŋolu kono, Kiilaa ko siyamu Daawud, Daawuda la suŋ ɲaa, a ko wo kanuta baake, i ye a kanu.